Ah, ça va être chaud pour finir le mois. C'est pas avec ça que je vais payer ma part de loyer. Putain, j'avais vraiment besoin d'acheter un nouveau sac. 30 euros le bordel. Alors que j'ai même pas fait les courses. Surtout que mon paiement va arriver en retard vu que j'ai oublié de m'actualiser. Mais quel con! Au lieu de ça, j'ai encore passé ma journée dans des futilités. Putain, mais pourquoi j'arrive pas à me bouger pour ce qui est important? C'est à croire que je fais tout pour me retrouver dans la merde. Franchement, je ferais bien d'aller voir un psy, moi. Eh merde. La honte. Encore une dépense à venir. Il faut vraiment que je me trouve un boulot. Déjà, ne pas oublier mon rendez-vous de demain. En même temps, comment je pourrais oublier Maxime? Je lui en mettrais bien un petit coup au Max. Monsieur Maxime Allard, conseiller au Pôle emploi Paris 13e, qui va m'observer avec son regard en coin, en me demandant de me justifier sur mes recherches. Pendant que moi, je ne penserai qu'à une chose, le plaquer sur son bureau et lui arracher ses fringues de coincé du cul. Ah, mais tout ce que je vais réussir à faire, c'est bégayer des conneries, comme d'habitude. La dernière fois, il avait des bleus sur son avant-bras. Peut-être qu'il aime se faire attacher. Si c'est ça qu'il aime, j'en ferai bien ma petite pute de Max. Merde, j'ai laissé mon portable allumé. Tant pis. Il faut vraiment que je me trouve un job. Comme tu es beau, tu as de la chance. Moi, je n'ai jamais été très beau. Même jeune, je n'ai jamais eu de succès auprès des garçons. Mais il y a eu Arthur. Comme tu lui ressembles. Tu ne prends pas soin de tes affaires. Tu ne cherches pas à plaire. Lui était toujours dans la séduction. Moi, le moindre de ses gestes me faisait tourner la tête. Il en profitait bien d'ailleurs. Ah, Arthur, comme tu m'en auras fait voir, saligo. Tu as effectivement quelques soucis d'argent. Tu ne dois pas être habitué à t'habiller de la sorte. C'est moi qui t'ai demandé de t'habiller ainsi. C'est comme ça qu'il s'habillait. Lui, comme tu lui ressembles. Que d'images me reviennent en mémoire en te voyant. Que de douleurs aussi. Tu n'as jamais assumé, Arthur. Tu m'as fait tourner en bourrique. Et c'est lui qui va se faire mordre. Oh non! Non. L'illusion aurait été si parfaite sans ces fioritures. Je me suis mépris. Je suis pathétique. Tu n'es pas lui. Savoir toi ne me le rendra jamais.